Zwine zwa nga ri ṱuṱuwedza u bva hanefha kha vhurangaphanḓa tshi lavhelesa kerekeni, ra dovha hafhu ra lavhelesa mulanguli vhane vha vha tshi khou langula mabindu o yaho nga u fhambana ane a khou tshimbila zwavhuḓi nga maanḓesa na ngeno kha zwa bola u bva kale murahu hangei. Thetshelesa wa Phalaphala FM, kha ri ṱanganedze muyeni washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi Vho David Thidiela. Ndi madekwana ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ndi madekwana avhuḓi, ndi madekwana avhuḓi. Habe nṋe ndi ri ṋamusi ri vha ṱanganedza nga luimbo lwavho lune vhone vha lu funesa. Ndi khou ri khamusi vha thoma vha ri muthethelele nyana. Ndi tshi khou ṱoḓa u mona no mbo ḓi lu vhudzisa. Ai, ndi khou humbula luimbo lu dovhe lu vhuye vha thome vha ri moni moni nyana. Luimbo ndi khou humbula luimbo lwanga lu dovhe lu vhuye ri thome ri vhone uri vha tshi ḽa mulenzhe vha ḽa mulenzhe nga nḓila ḓe. Ah, nṋe nda ndi khou ri vha ḓuvha vha tshi khou mona nga maanḓa hafha fhethu. Arali u sa thu swika hone mara ndi ḓo mona ḽiṅwe ḓuvha ndi ḓo vhona ini. Ngori ri ḓo dovha hafhu ra vha vhidza vha vhuya kha mbekanyamushumo yashu. Ya. Kezo ndi tshilisi wa Phalaphala FM mathina muyeni washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi ndi Vho David Thidiela vhane ra khou dzula navho u swikela ino mbekanyamushumo i tshi swika magumoni. Ri khou livhuwa nga maanḓa vho swika ṋamusi kha mbekanyamushumo yashu ya Ro Ḓigeḓa. Na nṋe ndi a livhuwa. Ndo ḓa hayani, ndi hayani hafha. Ndi hayani, ndi ngoho. SABC ndi hayani. Ndi hune ra thoma hone, ra guda u amba hanefha, ra ita zwoṱhe hanefha. Ngazwo no uri ni tshi mmbidza nda ri ha nda to gidima. Vhunzhi ha vhathu musi vha tshi lavhelesa muthu ono bvelela kana ono swikelela zwithu zwinzhi ri vha ri sa ḓivhi uri muthu vho thoma ngafhi musi vha tshi khou ya vha tshi khou aluwa. Ndi muṅwe muhumbulo muhulwanesa wa mbekanyamushumo yashu ya Ro Ḓigeḓa. Ndi tama uri vha ri humisele murahu musi vha tshi khou aluwa vha sathu swika ngeno vhufuli. Ndo begwa vhufuli. Nṋe ndo begwa vhufuli mara tho ngo begwa hafhaḽa hune vhathu vha tshi kereke ya vha hone ra khou dzula hone zwino. Ndo begwa nṱha tsini na Tshanyaphilana hangei tsini na muḓi wa Musanda, ndi he nda begwa hone nga miṅwaha minzhi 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 yo fhiraho. Ee nda ḓi Nṋe a tho ngo nda dzula hone na na vha vha tshi dzula hone muḓi wa hone thi u ḓivhi ndo to sumbedzwa mashubi fhedzi upfhi vho dzula hafha. A ri ḓo lavhelesa Nda sumbedzwa na huṅwe na havha na tshisima uri pfhi hetshi ndi tshisima tsha makhulu wanga tsha tshi vhidzwa dzina ḽavho. Tshi tshi pfhi Ndi tshi pfhi ndi tshisima tsha Vhunyaluvhenga vha TDL. Kha ri ḓo lavhelesa vhutshilo hanefha vho amba nyana nga mafhungo o lisa hanefha vhutshilo vho nga nḓila ḓe musi vha tshi khou aluwa nyimele hayani yo ima nga nḓila ḓe kha mukegulu na mukala. Ee, u aluwa hu a konḓa. Ṋamusi I think ndi khou humbula nṋe uri na hezwi zwiṅwe zwo no khou bveledzwa pfhi ndi tshikhuwa kana zwi vhidzani zwo no pfhi vhana vha na right vha na mini mini ndi ngazwo zwine zwa nga zwi khou bvisa vhana nḓilani. Nṋe arali ndo hula nga tshifhinga hetshinoni nda ndi sa ḓo vha a zwi ḓali Dafita Thidiela we na khou mu vhona we a vha a tshi shavha u rwiwa a tshi rwiwa na nga mma arali ndi songo ya hangei ho no khou lidzwa tshigubu nga Swondaha ni ḓivhe uri hezwi hu tshi pfhi ya kerekeni a u zwi ḓivhi uri u khou yela mini u sokou vhudziwa pfhi hu na tshithu tsho no pfhi mudzimu and you don't understand because it's not easy to see mudzimu. Ni nga vhona vhathu tshi pfhi vho hweliwa vha tshi khou dzina na khou ita ni Vha tshi vhona Miss Purali ri a vha vhudza uri o to konḓelela. Mara hu na vho bvaho nḓilani vhane vha si thetshelese vhabebi zwa zwi tshi khou ḓi itea na kale mara zwa zwino zwi worse ngori a hu na u phongoleliwa uri u ite hezwi na hezwi. Mara vha hone vha ḓi vhana vhane vha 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 kha ḓi ya tshikoloni that's why ni tshi vhona vhana vha khou funziwa nga maanḓa ho ḓalesa vho funziwaho zwino. Mara ndo nda ndi tshi mangala vhana hanefho tshikoloni ndo nangiwa. Kani vha vha tshi amba nga maanḓa? Goroni concert mbila mutondo a thi ḓivhi ni a ḓivha na mbila mutondo mbila zwino vhathu vha vha nika vha vha uri didiela didiela. Okay. Ndi zwe khotsi anga vha nṱalutshedzisa zwone. Tshifani tsha hashu tsha vhukuma ndi Ṋetsianda na khotsi anga basa yavho yo vha i tshi khou ri Ṋetsianda. Nṋe nda ri tshi ya tshikoloni hafhaḽa Tshiadzumbe ra ri tshi vhudzisiwa madzina uri wo pfhi nnyi, khotsi anga tshifhinga vha vha nṋe nda ri ndi pfhi Dafita Mufunzi.